chini media takhuk chwngno hambai ma rwo. Tai oro chini oro phai manjak phaikha chwng central leaders, tai block ni, district ni, joto YTF leaders rokno bo hambai. Tini chwng oro achuk laimani mul karon wngkha khe, phainai Delhi movement thangphuru oro bo chwng Tripura o kaisa huge gathering, kaisa mammoth gathering nai historical movement. O Khumulwng jaga o chwng gathering khlainai, besir bhag hwnkhe chini oroni district, Sodor district, tai Takarjala district, tai gana ginini district rokno khobwi nai chwng o jaga o gathering khainai Dukmali area o. Abo dui din ni dor nangnai. Chwng a jaga o, a jaga no chanai, a jaga no chwng sitting demonstration 2 days continuously chain system khe khlaijaknai. Aboni bagwi chwng tini meeting achuk laikha. Ang chini oro chini takhuk okra Sudon YTF ni secretary, bono achuk phangsamani chwng oro meeting o achuk. Oro phai manjak bai khe chini YTF ni GS, chini Athokmani Jamatia, tei oro manjak phaikha tei CS secretary, tei oro Opu IT cell, tei oro George Rupini secretary. Tei oro jotono somosto chini oro district ni president, tei block ni president, working president, member, executive khobwinai jotono oro phaijak. Aswkno. Bo man phaina tei no sitting demonstration wngkha khe Delhi o je dhorna khai tongmani chini Greater Tipraland ni bagwi nai, amo haino a dino no chwngbo Tripura o bo chwng Greater Tipraland ni demand no twinai chwng sitting demonstration khai. Hwnkhe oro chwng committee wise khlaijakha, Sodor West o tongo, Sodor West o district tongo, Sodor West ni District Preparatory Committee tai Takarjala ni Preparatory Committee tini khajak. Hwnkhe chwng next time o chwng final, last final meeting bo wngsinai. Chwng aphuru no chwng buphuru khlainai date abo jotono thang chwng sai sai. Aswk.